Kebakaran terjadi di sebuah rumah 2 lantai, berlokasi Jalan Babatan Pilang Wiyung Surabaya, sekitar pukul 15.30 waktu setempat, pada Rabu, 1 Februari 2023. Kobaran api yang mengamuk itu, melahap seisi di 2 ruangan, yaitu kamar dan area terbuka untuk menjemur pakaian, berukuran 4 x 5 meter, di lantai 2 rumah tersebut. Suara kayu terlumat kobaran api yang menimbulkan suara seperti patahan ranting, sontak membuyarkan keasyikan Roslina mengasuh anaknya yang berusia 10 tahun di lantai dasar. Menyadari suara aneh tersebut semakin nyaring dan mengganggu, Roslina berinisiatif keluar rumah, seraya menyeret tubuh sang anaknya. Saat pandangan matanya ke arah loteng rumahnya yang beratapkan genteng itu, ternyata penampakan kepulan asap hitam pekat menyeruak disertai kobaran api di lantai 2 rumahnya. Menyadari rumahnya terjadi kebakaran, Roslina bergegas berlarian mencari para tetangganya yang mungkin sedang beraktivitas di luar rumah. Seraya tergopoh-gopoh dengan kondisi tubuh gemetaran, Roslina meminta bantuan para tetangganya itu, untuk memadamkan kebakaran. Di lantai 2 rumahnya itu tidak terdapat aktivitas apapun. Bahkan ia juga memastikan, perabotan elektronik ataupun alat penerangan di dalam ruangan itu, juga dalam keadaan tidak menyala. Namun anehnya, sumber kebakaran yang terjadi justru di lantai 2 rumahnya itu. Roslina menduga, penyebab kebakaran tersebut karena korsleting kelistrikan kabel di lantai 2 rumahnya. Sementara itu, Kepala DPKP Kota Surabaya, Dedik Irianto memastikan, tidak ada korban jiwa ataupun luka dari pihak penghuni rumah, dalam insiden kebakaran tersebut. Pihaknya mengerahkan 7 truk pemadam kebakaran berbagai jenis, untuk memadamkan kebakaran di rumah tersebut. Api pokok dinyatakan padam, sekitar pukul 16.15 waktu setempat. Kemudian proses pembasahan dinyatakan selesai dan kondusif, sekitar pukul 16.53 waktu setempat. Penyebab kebakaran masih menunggu tim Inavis, tapi lebih menguat ke dugaan korslet untuk ruangan ya. Untuk tingkat kesulitannya komandan, ini berarti kayaknya ada penumpukan truk. Kesulitan tadi jamnya ya, kebetulan jamnya jam sibuk, tapi padat, lalu lintasnya padat, tapi karena pos kami dekat dari sini, jadi jam saja sudah sampai di sana, dan depan rumah ini kebetulan ada sungai, jadi kami langsung bisa jadikan posisi pemadaman. Oke, siap. Terima kasih banyak komandan laporan terkait insiden kebakaran ini. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!